Un, 2, 3. Dans les ruelles sombres de l'esprit tourmenté, elle errait telle une ombre perdue, une créature de la nuit aux yeux empreints de mystère. Les rumeurs couraient dans les veines de la ville, murmurant le nom d'une fille au destin trouble, aux rêves hallucinés. Une overdose imaginaire, danse avec les autres. Voilà ce qu'il a vu. Sous le voile noir de la lune, elle se tenait là, vêtue de ténèbres. Une héroïne déchue d'un thriller envoûtant. Ses pensées, un labyrinthe de cauchemars et de fantasmes, la poussaient toujours plus loin vers des abîmes inexplorés. Son âme était une toile peinte par la folie, où les couleurs sombres dansaient avec une grâce morbide. Les serpents du vice sifflaient à ses oreilles, leur venin empoisonnant ses pensées, créant une symphonie démente. Elle se perdait dans les reflets trompeurs des néons, cherchant la délivrance dans l'obscurité de sa propre existence. Chaque souffle était un suspense insoutenable, chaque pas l'emmenait plus près du précipice. La fille faisait face à son propre miroir, un reflet déformé de son être perdu. Elle était à la fois la victime et le bourreau de son propre drame, prisonnière de l'étreinte cruelle de cette illusion. Son regard hanté cherchait l'horizon, mais il ne trouvait que l'abîme, l'horreur, le vertige de l'âme égarée. Dans cette nuit sans fin, elle était l'héroïne d'une tragédie voltairienne, perdue dans l'ivresse de l'imaginaire, traînant sa douleur comme un fardeau insoutenable. Les étoiles elles-mêmes semblaient pleurer pour elle, condamnée à errer dans l'enfer de ses propres pensées, une héroïne maudite d'un thriller merveilleux.